Ay, pakol. Pakol. Uy. Uy, sumabit. Uy. Ay, pakol. Pakol, guys. Pakulan natin to, guys. Ano kaya ang isda to? Ha? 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 Ay, pakol. Oh, tignan. Mukhang pakol, guys. Pakol nga. Yun nga, guys, at pakakulan natin yung pakol. Fish on. Fish on. Mukhang pakol na naman. Pakol na naman nga. Pakol. Ang laki. Galit na galit. Galit na galit yung pakol, guys. Pakawalan na natin.